wotanga imvo nyamukuru zatumye ivyo biba nibaza ko ari leta niyo izi igituma itabikora uko, ariko jewe ico nshobora kuvuga nuko no kwiha mvuga nti ivyo nibaza vyoba bituma vyoba ari ivyo nibaza vyoba bishobora kuba bituma ivyo bintu vyoba ari ibi n'ibi. Icambere je ndabona ibintu bitatu. Icambere nuko Uburundi uravye injyane zahabaye, ubwicanyi bwahabaye, womenga yuko ivyo vyose vyagiye bituma leta idadarara itacumva yuko umurundi umwana w'igihugu apfuye ari agahombo kahari, itacumva yuko umuntu ariko arayikorera apfuye agapfira ku kivi yuko womengo ntaco bimaze. Ivyo rero kudadarara vyatumye umutima waradadaraye uraba urutare. Ico ni ikintu ca mbere novuga jewe nibaza. Ica kabiri umuntu ashobora kwibaza ati none abo bantu bapfiriye muri Somalia bataniye he n'abandi barundi birirwa barapfa bishwe, bamwe banyurujwe, abandi bakaborera mu busho bagapfirayo canke bashobora kuza no kwivuza bari mu gasho. Abo bantu bose n'abantu baba bafise akamaro ku gihugu, n'abantu baba bakoreye igihugu, none vyoba bitaniye he? Umuntu ashobora kubaza ati leta ivuga iti none hari abo bitaniye n'aba bandi bapfa bari ngaha mu Burundi, umushikiranganji yishwe ntihagire ikivugwa, bitaniye he n'uwundi mukozi wa leta avuye ku kazi avuye gukora hama akanyuruzwa hama ntibasubire kubona irengero ryiwe, ndetse bikanavugwa yuko yanyurujwe n'inzego ziba zijeje kumukingira. Je nibaza ko nivyo vyose ari ibintu bituma leta itagira ico ikoze ku bintu biba vyabaye nk'ivyo. Ica gatatu naco nyene niyumvira nuko urabona nk'ivyo bijanye n'ivyo vyo muri Somalia ntibigera bashikiriza igitigiri nyaco c'abantu baba bapfuye canke c'abantu baba bakomeretse, ntibigera ndetse bagira ico bavuze cane cane ku mazina y'abo bantu n'ikindi. Umuntu rero ahereye ngaho ashobora kwibaza ibintu bibiri: koko ntibabireka kubikora kubera yuko bavuga bati nitwabikora tuba tubwirizwa kuvuga amazina y'abo bantu, tubwirizwa kuvuga igitigiri c'abo bantu, hama ivyo bintu bigira ingaruka mbi ku basirikare bandi bari bimirije kugenda gufasha canke bari bimirije canke basanzwe ariyo bari. Ico ni ikintu umuntu ashobora kwibaza naco. Ariko ikindi gikomeye umuntu ashobora kwibaza ati none ko mu misi yahera havuzwe cane yuko hari abantu barungikwa muri Somalia atari abasirikare, atari ico basanzwe bakora mu gisirikare, bakabarungika nk'uko bahemba ku vyo baba babatumye bakoze, nivyo biba bimeze uko aho bavuga bati tukavuga amazina y'aba bantu, tukavuga igitigiri c'aba bantu, tukagira umunsi wo kubunamira ivyo bintu abo bantu batazwi mu rutonde rw'abasirikare bahari, navyo bizogira ingaruka mbi. Ni ibintu vyinshi umuntu ashobora kwibaza. Umutumire uti none umuti wowohe? Je ndabona ibintu bibiri canke bitatu bishobora gukorwa. Ubwa mbere nuko leta zose zikora zisunze amategeko, ateza kuba amategeko. Amategeko rero nk'ayo arakwiye kujaho yerekana neza yuko y'abantu bari ku gikorwa ca leta hama bakicwa canke bakanapfa bisanzwe nyene ukurya umuntu wese apfa, ingene ibintu biteza kugenda. Ivyo vyoca mw'itegeko kuko guha agaciro abantu bakoreye igihugu ni ikintu gikomeye, kuko kiza gitsimbataza ibintu vyinshi mu gihugu, gitsimbataza kumva yuko uteza gukorera igihugu, kumva yuko uteza kugira ico uterereye mu buzima bw'igihugu, haba mu Burundi haba no hanze y'Uburundi. Ca kabiri, leta uravye nk'ibi bijanye na misome canke abantu bapfiriye muri amisom, abasirikare cane cane, leta yarafashe umugambi wo kurungika hanze abasirikare mbere n'abandi bakozi ba leta, ivyo bita mu gifaransa internationalisation, abantu baza gukora hanze kugira baserukire igihugu. Abo bantu rero duhereye nko kuri za misom, harakwiye kubaho umunsi mu gihugu wo kwibuka nk'abo basirikare canke abo bapolisi
baba bapfiriye ku rugamba rwo guharanira amahoro kw'isi. Hakaba umusi wahariwe umusirikare w'amahoro w'umurundi. Ico cotuma ndetse kivanaho n'ibi bihitiye yuko atacakozwe kuri bamwe n'abandi. Canyuma nuko harya igikorwa nyamukuru kiri muri urwo rwego rw'igisirikare, dufashe ivyo vyabereye muri AMISOM, urwego rw'igisirikare narwo haba ubushikiranganji butwara urwo rwego, haba mu rwego nyene rw'igisirikare, barakwiye kumva yuko aribo bakwiye kuja imbere kugira ngo basabe yuko haba kubibuka ku vyo baba bakoze bakora kw'izina ry'Uburundi. Ico ni ikintu rero bokora bonyene bihereye iwabo, hama bikabandanya bija no mu zindi nzego z'igihugu zitwara igihugu.